Ongoing ne pu ing construction na ning metung a bypass road a mituglung keng Barangay Malino, Syudad San Fernando, at Barangay Suklaban king balen ning Mexico keti Pampanga. Apin pu ini ing Malino-Suklaban Bypass Road a mikialagang 105 million pesos. Base king disenyu na ning proyektu, mikikaba yang 2.5 kilometers at atin yang lapad a 15.4 meters ing four-lane access road. Agpang king Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3, mapit na king atlung phase ing project implementation para pu king mesabing dalan. Mika initial funding yang 23.23 million pesos para king road opening o ing phase 1 na ning proyektu, kabang 55.74 million pesos naman ing pondu para king road concreting a sakup na ning phase 2. Palwal ne man pung 19.8 million pesos ing gobyernu para king phase 3, bang magawa la reng installation na ning stone masonry works, thermoplastic pavement markings, ampong draining blocks. Base pu king progress report ning DPWH Region 3, akumpletu na ne ning ahensya o ing Pampanga First Engineering District Office ing construction na ning 838 lineal meter section ning dalan. Ala ne man abieng data ing DPWH Region 3 dikil keng target completion date na ning proyektu. Dapot oras mayari ya kanu ini, maginamu pung 30 minutos ing biahe ibat San Fernando at Mexico papunta Clark at vice versa. Miraras ngening alus metung a oras. Makasaup ya kanu ing gagawan dang proyektu king decongestion ning Calulut-Balite Road ampong Panipuan-Kamuning Road.